Prif sgwâr prifddinas Cosofo, mosg hwnna. Dyna syneddu Cosofo tu ôl y coed. Gobeb wedyn i wneud â, ddim yn siŵr pob sydd ar goll. A wedyn wrth gwrs mae'r cofeb anorfad i Skënderbeu, sef yr arwr Albanaidd fel cyn dŵr nhw. A wedyn dyma'r prif sgwâr. So dy ddim yn lot, dy ddim yn ddinas hardd o gwbl. Ond hynny yw gallu ddifrodi yn daeargryn y 60au. Felly mae yna reswm dros hynny. A'r rheswm arall wrth gwrs nath poblogaeth Albaniaid tyfu'n sydyn iawn o'r 60au ymlaen. A dyna un rheswm yn yllon nhw o'r rhyfel yn erbyn y Serbiaid yn erbyn Iwgoslafia. Demograffig yw mam pob gwleidyddiaeth ac yn fras rhwng 60au a'r 80au 90au. Oedd poblogaeth Albaniaid yn cedi dyblu gan wneud y Serbiaid yn lleiafrif bychan yn y dalaeth, felly oedd hwnna'n golygu bod yr Albaniaid yn gallu ymladd dros annibyniaeth, ac oedd Serbiaid ddim gyda'r wyllys na'r gallu i wir wneud heblaw bod nhw'n dechrau hiladdiad. A dyna'n dechreuon nhw'n wneud yn y 90au hwyr a 99 os cofio nawr nath NATO dechrau bomio llefydd Serbia o'r awyr, dim trwps ond just bomio, ac oedd hwnna'n rhoi digon o amser a gallu i'r UÇK, sef byddin annibyniaeth Cosofo, i ymladd nôl ag ennill annibyniaeth, a gath nhw cydnabod annibyniaeth gan rhan fwyaf o gwledydd y byd yn 2008.